أستغفر الله العظيم والوالدين ولأصحاب الحقوق الواجبة عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. لحضرة سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وإلى أبويه الكريمين سيدنا عبد الله بن عبد المطلب وسيدتنا آمنة وجميع آباء الأطهار وإخوانه الأخيار من الأنبياء والمرسلين ولكل منهم، وإلى روح سيدتنا خديجة الكبرى وسيدنا علي المرتضى وسيدتنا فاطمة الزهراء وابنيهم الحسنين سبطان وجميع أهل بيت رسول الله وأزواجه وأولاده وذرياته، وإلى الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان ذي النورين وسيدنا الإمام الغالب علي بن أبي طالب والصحابة الكرام رضي الله عنهم أجمعين. اللهم أعلِ درجاتهم بالجنة وانفعنا وذرياتنا وأحبابنا بدرجاتهم وعلومهم وأسرارهم، وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا إلى صراط مستقيم بسر النبي وآله وبسر الفاتحة. اللهم يا دائم القدر على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الليلة. اللهم يا دائم القبل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الليلة. اللهم يا دائم القبل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الليلة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف السورة الجسمانية ومعدن الأسرار ربانية وغزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية ورتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فقم منه وإليه وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم يبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف السورة الجسمانية ومعدن الأسرار ربانية وغزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية ورتبة العلية من اندرجت النبيون تحت
لوائه فقم منه وإليه وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم يبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف سورة الجسمانية ومعدن الأسرار ربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية ورتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فقم منه وإليه وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم يبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين ويا رحم الراحمين. نشر من الله وفتح قريب فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين ويا رحم الراحمين. نشر من الله وفتح قريب
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين. الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وصلى الله خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. قولوا جميعا استغفروا إلى الله أستغفر الله العظيم الذي الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله. استغفر الله العظيم. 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 استغفر الله. استغفر الله العظيم. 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 استغفر الله. استغفر الله العظيم. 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا الله يا وكيل يا الله يا وكيل يا الله يا وكيل. يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود. يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود. يا الله يا حي يا قيوم. يا الله يا حي يا قيوم. يا الله يا حي يا
الله يا حي يا قيوم يا الله يا الله يا قوي يا متين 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 يا الله يا الله يا قوي يا متين يا الله يا قوي يا متين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي حول ولا قوة إلا بالله العلي حول ولا قوة إلا بالله حول ولا قوة إلا بالله أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله أي معبود لا إله إلا الله حي موجود لا إله حي باق لا إله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه
اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 أدركنا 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 يا رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 أدركنا أدركنا بشفاعتك وبركتك يا حبيب الله اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد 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 اللهم صل عليه قد ضاقت حيلتنا محمد قد ضاقت حيلتنا أدركنا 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 يا رسول الله اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد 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 اللهم صل عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد وعلى آل سيدنا
غفور يا غفار يا غفار يا فتاح يا فتاح يا رزاق يا رزاق ويا جامع الناس ويا جامع الناس ويا سامع دعانا ويا سامع دعانا أنت حسبي أنت حسبي ونعم الوكيل ونعم الوكيل نعم المولى نعم المولى ونعم النصير ونعم النصير لا حول لا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم يا غياث المستغيثين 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 أغثني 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 في كل حال في كل حال اقضي حاجاتي اقضي حاجاتي يا رب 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 العالمين يا رب العالمين وصلي وصلي وسلم وسلم على النبي المختار على النبي المختار عبدك عبدك ونبيك ونبيك ورسولك ورسولك سيدنا محمد سيدنا محمد نبي الأمي نبي الأمي وعلى آله وعلى آله وصحبه وصحبه أجمعين بفضل بفضل سبحان ربك ربك رب العزة عما يصفون يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم يا الله يا لطيف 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 يا الله يا الله يا لطيف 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 الله يا لطيف يا الله يا لطيف الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله لطيف يا الله يا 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 الله يا لطيف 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 يا الله يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا الله يا لطيف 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 يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق
يشاء هو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء هو اللطيف الخبير ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ارقب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه أنا يا الله بنظرات من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة أنا يا الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله وأتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله وأتوب إلى الله أستغفر الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله إيمانا بالله يقينا بالله آمنت بالله أمانة بالله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله
سألت فهو رزقان. الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق وعد أمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا ديان ويا قوي الأرض ويا كريم أن تحفظنا من أنزل بالحق يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا الله يا رب العالمين. اللهم يا ربنا يا خالق يا فاطر يا رازق يا هادي يا عالم أنت حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مسهل سهل علينا بجاك الناظر. اللهم يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مسهل سهل علينا بجاك الناظر. اللهم يا ميسر كل عسير. اللهم يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مسهل سهل علينا في جميع أمورنا يا الله بجاك الناظر. وصلى الله خير الخلقه ونور عرشه سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته من الحبائب وشرائف وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي يا أكرم الخلق من ألوذ به سواك عند خلود الحادث العميم. يا رب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. تقبل الله منكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار مكور الليل على النهار تبصرة لذوي القلوب والأبصار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحيم الغفار. وأشهد أن سيدنا
محمدا عبده ورسوله النبي المختار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد إمام الأبرار وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته أجمعين أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan anugerah dan karunia yang selalu diberikan kepada kita semua, sehingga kita pada malam hari ini dapat kembali berkumpul bersama-sama di majelis yang penuh dengan barakah ini. Salawat dan salam kita haturkan selalu keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada seluruh keluarga, para sahabat dan zuriat beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, yang ke-79 daripada surah-surah Al-Quran, yaitu suratun Nazi'at, surat An-Nazi'at. Makiyatun, diturunkan ini surah di Mekah. Wa ayatuha sittun wa arba'un, dan ayat-ayat surah ini berjumlah 46 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta was sabihati sabha fas sabiqati sabqa fal mudabbirati amra. Itulah 5 ayat yang pertama dari surat An-Nazi'at ini. Wan nazi'ati gharqa. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah demi malaikat yang mencabut nyawa secara paksa terhadap orang-orang yang ingkar dan durjana. Wan nasyitati nashta, dan demi malaikat yang mencabut nyawa dengan lembut, dengan ramah terhadap orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, orang-orang yang ingkar kepada Allah, orang-orang yang durjana itu dicabut nyawanya secara paksa. Kenapa secara paksa? Karena mereka kada mau mati. Orang-orang kafir, orang-orang yang selalu memperbuat maksiat kepada Allah, mereka paling takut terhadap mati. Sehingga mereka kalau bisa umur itu ditunda sampai beberapa ribu tahun. Sedangkan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan jatah kepada dia umur terbatas. Nah, karena mereka itu tidak ingin mati, sedangkan ajalnya telah sampai, maka dicabutlah nyawanya secara paksa. Dan setiap yang secara paksa itu pasti dengan sakit dan susah payah. Dan kemudian Allah bersumpah juga dengan malaikat-malaikat yang mencabut dengan ramah, dengan lembut nyawanya orang-orang yang beriman dan bertakwa. Nah, orang yang beriman bertakwa ini adalah orang-orang yang sudah siap mati. Mereka pasrah, mereka menyerahkan semuanya kepada Allah. Kapanpun diambil nyawanya, mereka siap. Nah, oleh karena kesiapan mereka itu menyerahkan nyawanya
lalu malaikat pun mengambilnya dengan lembut dan ramah tamah. Dan lagi Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah, wassabihati sabha, demi malaikat yang turun dari langit dengan cepat untuk melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Fassabiqati sabqa, dan malaikat-malaikat yang mendahului dengan cepat untuk melaksanakan apa-apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fal mudabbirati amra, dan malaikat-malaikat yang diperintahkan oleh Allah untuk mengatur perkara ini alam semesta. Para muhibbin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah dengan macam-macam sumpah ini untuk menjelaskan kepada manusia bahwa sumpahnya itu, jawab sumpahnya dibuang. Wa jawabul qasam mahzuf, jawabnya apa? La tub'atsunna, sungguh niscaya kalian itu pasti akan dibangkit pada hari berbangkit nanti. Nah, ini ayat, ini surah turunnya di Mekah. Orang-orang kafir di Mekah waktu itu mereka mengingkari akan dibangkitnya, dihidupkannya orang yang sudah mati. Mereka beranggapan bahwa kalau mati, ya mati, habis perkara. Dengan beberapa ayat Allah menjelaskan, bahkan Allah bersumpah bahwa kalian itu pasti akan dihidupkan kembali dan dibangkit untuk mempertanggungjawabkan segala amal perbuatan yang dilakukan di dalam dunia ini. Para muhibbin rahimakumullah, dalam surat An-Nazi'at ini Allah Subhanahu wa ta'ala banyak menceritakan tentang hal ehwal hari kiamat, hari berbangkit, dan hari akhirat, dan perilaku-perilaku manusia di dalam dunia yang akan masuk ke dalam surga dan masuk ke dalam neraka. Di antaranya firman Allah Subhanahu wa ta'ala pada surat An-Nazi'at dalam ayat yang ke-37 dan seterusnya. Fa amma man tagha wa atharal hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Fa amma man tagha, adapun orang-orang yang enggan berbuat taat kepada Allah. Orang ini kada mau taat lawan Allah, kada mau menurut dengan apa yang diperintah Allah. Ujar Tuhan, yang ini jangan digawi, jangan diperbuatnya. Ujar Tuhan, yang ini laksanakan, kada dilaksanakannya. Taga wa asaral hayatad dunya, dan dia mengutamakan kehidupan dunia. Yang penting dicarinya adalah kemewahan, kebahagiaan hidup di dalam dunia, walaupun dengan mengabaikan hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang penting dapat untung, kayak apapun caranya, halal atau haram, kada jadi soal. Nah, ini wa asaral hayatad dunia. Yang penting menduduki satu kedudukan, menjabat satu jabatan, bagaimanapun caranya, asal yang penting duduk di satu jabatan, termasuk dalam ayat ini asaral hayatad dunia. Ada yang hakun menyuguk asal duduk, padahal sudah jelas Allah menyatakan ar-rashi wal murtashi finnar, yang disuguk, yang menyuguk masuk neraka. Itu kada penting bagi dia, yang penting duduk di satu jabatan. Nah, wa asaral hayatad dunia. Orang-orang yang seperti itu Allah menerangkan fa innal jahim hiyal ma'wa,
bahwa neraka jahimlah nanti tempatnya. Makan kada tahu, yang penting bila hendak makan, makannya. Berpakaian bila hendak memakai, dipakainya. Kada tahu hukum Allah membolehkan, hukum Allah melarang, kada jadi soal. Nah, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahim hiyal ma'wa. Kemudian ayat berikutnya, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Adapun orang-orang yang takut menghadap Allah, orang-orang yang takut nantinya berdiri di hadapan Allah, dan dia mampu mengendalikan apa-apa yang dikehendaki oleh hawa nafsunya. Hawa nafsu hendak makan ini, tapi takutan lawan Tuhan, ngejar Tuhan kada boleh. Hendak dapat itu, nafsunya dikendalikannya karena Allah melarang, aku takut dengan Allah. Nah, fa innal jannata hiyal ma'wa, maka orang ini surgalah nanti tempatnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, yang perlu kita ambil dalam ayat ini adalah tentang firman Allah tadi, wa amma man khafa maqama rabbih, orang-orang yang takut terhadap Allah. Kayak apa atau bagaimana kita bisa disebut sebagai orang yang takut dengan Allah? Dan macam apa bentuknya? Macam apa rupanya sehingga bisa disebut kita takut dengan Allah? Para ulama menjelaskan, ada berbagai macam rupa yang bisa disebut bahwa itu adalah takut kepada Allah. Salah satunya khauful maut qabla taubah. Orang ini takut inya mati sebelum tobat. Nah, berarti dia sudah tergolong orang yang takut dengan Allah. Inya takutan benar kalau sebelum tobat mati. Nya kada tahu urusan Allah, cuma nya takutan kalau belum mantubat mati. Takut. Nah, ini sudah masuk dalam takut kepada Allah ngarannya. Kenapa inya takutan mati sebelum tobat? Karena dia mengetahui, dia mengingat tentang firman-firman Allah, hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan bagaimana akibat-akibat dosa yang tidak tobat dan bagaimana matinya. Seperti hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan oleh Al-Imam Az-Zahabi dalam kitabnya Al-Kabair. Arba'atun haqqun 'ala Allah an la yudkhilahumul jannah wa la yudhikahum na'imaha. Rasulullah menyatakan ada 4 orang. Haqqun 'ala Allah, pasti artinya. Pasti Allah tidak akan memasukkan orang ini ke surga dan tidak akan merasakan kepadanya kenikmatan surga. Di akhirat itu hanya ada 2 tempat yang terakhir, surga dan neraka. Bila kada ke surga berarti ke neraka tuh. Di tengah-tengah tuh kada ada. Ada hanya sementara disebut Al-A'raf. Kalau akhirnya cuma hanya ada 2. Nah, 4 kelompok manusia ini yang Allah memastikan bahwa tidak akan memasukkan mereka ke dalam surga dan tidak akan merasakan kenikmatan surga. Pertama, mudminu khamrin, orang yang suka minum yang memabukkan. Orang yang suka minum minuman yang memabukkan, baik berupa cairan
atau berupa daun-daunan, atau berupa obat-obatan. Suka. Yang kedua, wa akilur riba, orang-orang yang mempraktikkan riba. Orang-orang yang simpan meminjam duit dengan bunga. Yang ketiga, wa akilu malil yatim bighairi haqqin, orang yang memakan harta yatim tanpa alasan yang dibenarkan oleh agama. Wal aqli walidayh, orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Itu 4 orang tersebut dipastikan oleh Allah tidak akan masuk surga dan tidak akan merasakan nikmatnya surga. Illa ayyatubu, kecuali mereka tobat sebelum mati. Nah, peminum arak tapi inya tobat. Orang yang mempraktikkan riba, pinjam, berhutang, berbunga, tapi inya tobat. Orang yang durhaka kepada orang tuanya tapi dia tobat. Itu ada jadi soal. Kalau tobatnya diterima Allah, semua akan dihapus. Nah, jadi kalau seseorang itu takut mati sebelum tobat, itu sudah dikatakan dia takut kepada Allah. Tandanya orang yang takut mati sebelum tobat itu adalah selalu dia bertobat apabila melaksanakan yang dilarang oleh Allah. Itu tandanya orang yang takutan mati sebelum tobat. Memperbuat dosa, cepat tobat kepada Allah. Memperbuat dosa, cepat kembali kepada Allah. Nah, kalau macam itu kelakuannya, berarti dia benar-benar takut mati sebelum tobat. Takut mati sebelum tobat. Kalau orang tersebut tidak segera bertobat kepada Allah sesudah melakukan maksiat, kada tobat kepada Allah, bapadah orang ini takutan mati sebelum tobat, itu adalah merupakan pembohongan atau dusta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kayak apa hendak tobat daripada riba? Mereka indeng aja di bank bandak kayak apa? Kau lah tobat. Kalau kau tobat itu mencabut daripada kemaksiatan. Kalau tobat cabut semuaan ke akar-akarnya. Kayak itu maka. Orang tobat dari minum-minuman yang memabukkan, tapi di rumah ada masih menyimpan barang-barang yang membuat dia mabuk, itu ada bujur tobat dengannya. Illa ayyatubu, kecuali bahwa dia tobat. Nah, kalau dia takut mati sebelum tobat, maka itu namanya takut kepada Allah. Yang kedua, seseorang itu bisa dikatakan takut kepada Allah, khaufud dha'fi anil wafa bihuquqillahi ta'ala. Dia takut lemah daripada menunaikan hak-hak Allah atas dirinya. Inya ini ada takutan di dalam hati kalau ada hak Allah yang tidak dia biriskan. Allah menyuruh inya sembahyang, sembahyangku ini biris juga kah? Allah menyuruh inya berzakat, zakatku ini bisa bujur juga kah? Allah menyuruh aku puasa, puasaku bujur juga kah? Selalu dia ada takut kalau kada biris melaksanakan hak Allah. Nah, ini termasuk takut kepada Allah ngarannya. Tandanya orang yang seperti itu, dia akan berhati-hati dalam melaksanakan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sembahyang betumak ninah kada, bacaannya kada belajar dengan bujur, bapada takut kada kau menunaikan hak Allah, itu pun ngarannya mendustai Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga,
khaufu qasawatil qalbi. Dia takut hatinya ini menjadi keras. Kalau kita takut hati kita ini keras, ngarannya kita takut kepada Allah. Kita khawatir bahwa hati kita ini mati, kita khawatir hati kita ini keras, takut kepada Allah ngarannya. Karena orang yang hati keras itu kada sedih lagi mengingat dosa-dosa yang dilakukannya. Tanda hati keras. Kada sedih mengingat dosa-dosa yang dilakukan. Kada prihatin melihat bala bencana yang menimpa kaum muslimin. Itu tandanya hati keras. Dinasihati dengan Al-Quran, Al-Hadis, Kalamul Aulia, kada mempan, tanda hati keras. Kalau kita takut hati kita ini keras, ngarannya takut kepada Allah. Tandanya orang-orang yang takut hatinya keras itu apa? Pertama, orang itu kada banyak pandir. Karena dalam banyak riwayat mengatakan bahwa banyak pandir itu adalah mengeraskan hati. Yang kedua, kada banyak makan. Aku takutan hatiku ini keras, makan 2 piring habis justainya nih tuh. Justainya orang takutan hati keras tuh kada mau makan banyak. Karena orang selalu kenyang itu mengeraskan hati. Orang yang banyak tertawa, nah, itu pun mengeraskan hati. Nah, kalau ini bujur-bujur takutan hatinya keras, mesti menghindari hal-hal yang mengeraskan hati itu. Kemudian selanjutnya lagi, khauful istidraj bitawaturin ni'am. Dia ini takut dengan lanjuran Allah, dengan banyaknya nikmat yang dia terima. Rezeki luar biasa, kiri kanan muka belakang detangan. Tengah malam dikatok orang lawang, orang hendak maatari rezeki, maatari duit. Rahatan bekandaraan disinggah orang bayar hutang. Rezeki kiri kanan muka belakang. Ada perasaan takut, barangkali ini lanjuran Allah. Karena aku pak ibadah kada, maksiat banyak kulaksanakan, kenapa rezeki berlimpah ruah ini? Oh, khawatir nih, jangan-jangan ini lanjuran daripada Allah. Nah, kalau kita takut bahwa itu nikmat yang banyak ini merupakan lanjuran daripada Allah, itu pun ngarannya takut kepada Allah. Khaufu su'il khatimah. Takut mati dalam keadaan tidak membawa iman. Ini pun tandanya takut kepada Allah. Aku takutan, aku khawatir matiku ini membawa iman juga kah atau kada. Kalau kita punya demikian, berarti termasuk kita takut lawan Allah ngarannya. Para muhibbin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, beliau berada di atas mimbar pada waktu itu. Faqabada kaffahu al-yumna hadza faqala hadza kitabullah kataba fihi ahlal jannah bi asma'ihim wa asma' abaihim la yuzadu fihi wa la yunqas. Summa qabada kaffahu al-yusra wa qala hadza kitabullah kataba fihi ahlan nar bi asma'ihim wa asma' abaihim la yuzadu wa la yunqas. ولا يعملن أهل السعادة بأمل أهل الشقاوة حتى يقال كأنهم منهم بل هم ثم يستنقذهم الله قبل الموت ولو بواقي ناقة ولا يعملن أهل الشقاوة بعمل أهل السعادة حتى يقال كأنهم منهم بل هم ثم يستخرجهم الله قبل الموت ولو بواقي ناقة. As-sa'id man sa'ida bi qada'illah wasyaqiyyu man syaqiya bi qada'illah wal a'mal bil khawatim, rawahu Tirmidzi.
Rasulullah di atas mimbar beliau berceramah dan menggenggam tangan kanannya. Telapak tangan kanan digenggam oleh Nabi. Nah, beliau mengatakan, ini kata Rasulullah adalah kitab Allah. Allah telah menulis pada kitabnya itu penghuni surga. Allah tulis namanya dan nama orang tua mereka. Jadi sudah ada catatan di sisi Allah, nama-nama penghuni surga itu sudah ada. Dan itu kada bisa ditambah, kada bisa dikurang. Terdaftar juga di surga, kada tahu kita. Siapa aja mau urus, kada kau diurus. Qad jaffal qalam, tinta sudah kering, kada kau lagi dirubah. Nah, tinta masih basah kawa. Kemudian Rasulullah menggenggam lagi tangan kirinya, telapak tangan kirinya. Beliau berkata, bersabda, ini kitab Allah. Allah tulis pada kitab ini penghuni neraka dengan nama-nama mereka dan nama-nama orang tua mereka. Makanya ngaran tuh hati-hati cari ngaran yang kayak ahli surga, Muhammad kah, Ahmad kah. La yuzadu wa la yunqas, ini kada bisa ditambah, kada bisa dikurang. Penghuni neraka pun sudah ada catatannya, jelas nama-namanya, bakal penghuni-penghuninya. Sungguh beramal orang-orang yang penghuni surga itu, dia beramal sebagaimana amalnya orang ahli neraka, sehingga dikatakan bahwa dia adalah penghuni neraka. Kemudian Allah selamatkan dia sebelum mati dengan waktu yang sedikit. Orang ini sudah tercatat ahli surga, tapi gawian sehari-hari macam kayak orang ahli neraka, sampai-sampai dikatakan itu ahli neraka. Tapi karena orang ini catatannya tadi ahli surga, begitu orang ini hendak mati, Allah selamatkan dia dengan tobat nasuha, akhirnya dia masuk ke dalam surga. Dan beramal dengan orang-orang yang ahli neraka itu dengan amalan ahli surga. Orang yang didaftar sudah masuk ke neraka, tapi dalam dunia amalannya kayak amalan ahli surga. Sembahyang berjamaah, baca Quran rajin, ke pengajian semuaan rajin. Begitu hendak mati, maka Allah keluarkan dia, Allah cabut imannya, karena sudah terdaftar orang ini ahli neraka. As-sa'id man sa'ida bi qada'illah, orang yang beruntung itu orang yang beruntung dengan ketentuan Allah. Dan orang yang celaka itu orang yang celaka dengan ketentuan Allah. Dan amal perbuatan itu dipandang di akhirnya, di ujungnya. Nah, ini hadis Rasulullah bagi orang-orang yang berpikir menghayati adalah membuat dia takut dengan su'ul khatimah itu. Walaupun selama ini kita ahli ibadat, selama ini kita ahli taat, belum ada jaminan kita ahli surga. Belum ada jaminan. Mesti kita takut kalau kita ini termasuk dalam catatan penghuni neraka. Bila mana kita takut akan su'ul khatimah, bila mana kita takut akan akhir yang jelek, berarti kita namanya takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iblis contohnya. Iblis ini dikatakan tidak ada tempat di langit itu yang tidak pernah ditempati iblis untuk beribadah kepada Allah. Langit itu berapa lapis, berapa luas? Tidak ada tempat di langit itu barang sekilan, sejengkal, kecuali iblis pernah duduk di situ ibadah kepada Allah. Kita paling 40 masjid sembahyang Jumat.
Iblis semua tempat pernah diduduki untuk ibadah kepada Allah. Tapi karena iblis ini terdaftar sebagai orang ahli neraka, akhirnya dia dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak contoh orang-orang yang perilakunya baik tapi akhir-akhirnya kehilangan iman. Karena tidak ada jaminan kita mati itu membawa iman, tidak ada jaminan dan tidak ada yang tahu. Nah, oleh karena itu setiap orang yang beriman pasti dia ada merasa ketakutan menghadapi kematian kalau mati itu tidak membawa iman atau su'ul khatimah tadi. Para muhibbin rahimakumullah, itulah beberapa contoh mengenai tentang takut kepada Allah. Nah, selanjutnya setelah surah An-Nazi'at ini surah Abasa. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا إله إلا الله نستغفر الله لا إله إلا الله نستغفر الله لا إله إلا الله نستغفر الله لا إله إلا الله ونتوب إلى الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيا أيها الرجل منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.